السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كن عالما أو متعلما أو محبا أو مستمعا، فلا تكن الخامسة فتهلك. أن الخامسة أن تبغض العلم وأهله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kabile kodor wal ehtaram hazrate ulamaye keram, murubbiyane ezam, musalliyane keram, juwan bái bondú ól, Allah pak Robbul Alaminor lokkó kuthi meherbani ze Allah pake añára beggúnore jumar dinot sóre sóre aái jumar poripurno kamel mukammal sóab hásil goríbolla Allah toufik diyé, suzuk diyé, mouka diyé, Allar hañsé cúkur adai gorí, alhamdulillah. Ó, añár moto báiyain, onor moto báiyain, fote gañçe, rude, rastat, gusolhánat, baitul hálat, bazarot, nafitor duanot, gúmot, luçat, bibinno zagat asé. Héntu beggúnottún añáráre farek gorí, ei jumar goribor hoj, ek hotát hoitó gile goribor hojore furafuri adai goríbolla, sóre sóre aiyóre kamel sóab hásil goríbolla Allah toufik diyé, Allar hañsé cúkur adai gorí, alhamdulillah. Añára cúkur adai gorónor duara laf ki Allar náki bondar? Allar cúkur goillé Allar laf de né? Hár laf? Bondar laf. Bondaye cúkur goilleyó no goilleyó oboicói Allah pak Robbul Alamin asé de yíattún aró dhoóñr óibo de no, asé de yíattún aró cóñço óibo de no. Borabor, borabor Allah pak borabor asé. One zodi muhabbotor sóhit Allare sini baade, Allar wahadaniyot buzi baade, muhabbotor sóhit zodi Allar hañsé cúkur adai goille, oboicói Allah taala neemotore barai dibo. Neemot hone barai dibo ze? الٰہی حمد سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا، جہاں والوں سے کیوں کر ہو سکے ذکر و بیاں تیرا۔ زمین و آسماں کی ذرے ذرے میں تیرے جلوے، نگاہوں نے جدھر دیکھا نظر آیا نشاں تیرا۔ تیرا محبوب پیغمبر تیری عظمت سے واقف ہے، کہ سب نبیوں میں تنہا ہے وہی ایک راز داں تیرا۔ نہ دولت سے نہ دنیا سے نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ Allahu Akbar. Inor zodi maana goille, torjuma goille to juma cec. Mut hotá, Allah pak Robbul Alaminor cúkuriya zodi añára bonda beggúne maçor mazé neeli baade beggúne zodi Allar prosongsa gorí, kemfobaci, bollokbaci, Bangladec thiya, Borma thiya, sára duniyar manúic ekottirito ói baade Allar prosongsa goilleyó Allah honodin dhoóñr óibo de no, borabor táibo, bonda ólor laf óibo de ya. Laf har óibo de ze? Bondar laf. Asóle cúkuriya ada gora hoddé yián age neemot sina foribo, toi cúkur ada gora zaibo de. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Ó bonda, kene na cúkuriya gorí faro? Otoso tuñí no accíla de entún Allah pak Robbul Alamin ainné, keén keén gorí ainné, keén keén gorí ainné, siriyal dóri hoitó gile, muktosor gorí baiththát buzíle dur. وكنتم أمواتا, añí no accíl, añár maa baf no accíl, añár foddadaye no accíl, honikiyé no accíl. Ekzonó accílam né? Accíl? Añár dadaye boolor tole sáti loi loiyóre agagura duñri duñri añár mare tuwai aní, futolla bou aní, abar tará neka cádir maiddome córiyot mutabek, neka cádir maiddome córiyot mutabek, oti mubacorotottún, uggúa nutfattún, uggúa nafak fanir furattún, Allah pake duniyair mazé añáre toiyar goijjé de, en óile Allar cúkuriya hámaka ada gora foribó no foribó? No accílam de entún Allaye ainní. Keén keén gorí ainní? Nutfa óite loiyóre Allah pak Robbul Alamine maar feçor mazé 40 din, 40 din, 40 din gorí gorí e foijjonto aní 4 mac furai baade ruh di insanor akare foida gorí baade duniyai deháiye de Allah, e Allar cúkuriya ada gora foribó no foribó? Keén hoó? Allahu Akbar. ولقد خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Allah pak Robbul Alamine maar feçottú óite loi ainte, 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 ainte juan banai, dhoóñr banai, aste aste dhuwa dhoóñr gorí, noromottún, sóçottún, lenda huna duittam de héntun, izzot wala Abdur Rahman Abdullah banaiye, soidari banaiye, membor banaiye, chairman banaiye, Abdul Amin murubbi hoile duniyaiye sine fán goijjé de, e Allar cúkuriya ada gora foribó no foribó? In goijjé de hone? Naki maa bafe? Allaye goijjé de. Allah goijjé de óile Allar cúkuriya ada gora foribó to. E neemot in beggún di baade, neemot inor cúkur ada goríbolla Allah pak Robbul Alamine order der. Ó bonda, zodi cúkur ada goijjó de óile, yiánore neemot aró barai diyum. Neemotor cúkuriya ada goille, onor moto suk asé no deké, han asé no fúne, théng asé áñçi no fare, hát asé dóri no fare, demak asé buzí no fare, asé de noilla manúic. Allah pake hát diye, Keén doro hát, guñça guñça soilor bostá duwá hoilé foijjonto tuli félai fare de eén hát. Ar bout kiyóttu hát asé, tuli no fare. Añáttun diyan han asé, añár hanottún aró cúndoijja han, kintu no fúne, asé né házaro? Keén hoó? Allah pake fúnibálla han diyé de, fúnibálla han diyé de, yiánor mazé fúnar cóktiyo diyé de, hát diyé de, dóribar takoto diyé de, demak diyé de, báfibar demako diyé de, iín beggúnor cúkor Allar hañsé ada gora foribó. Fol dekíle dola maribá de no. Kuthi kuthi thiañ ola, boóror mazé beci sombotti, furaiya doulot. Kintu brengua zodi ekká gorí hoóñco, ekká gorí zodi hotá asú hasú hoilé, duanor mazé uite kuittha mare, ite kuittha mare, mare né? Tar honó dam nái. Kintu gíte sailé, hítar gucthí nosól guñça kini faribó. Hédun doulot ola fua íba. Hédun thiañ ola maincór fua. Kintu taré dam de né? No mato kou? No de, no der ká? Brengua ekká gorí hoóñc de. Kessú nái, házinna bátor soil uddá nái. Kintu demak ola manúic, beci buddí ola manúic, siyasot ola manúic, izzot ola manúic, en zodi ódde óile íbare duniyaiye kodor goré né no goré? Házinna thiañ uddá nái bazar goríbolla. Kintu agagura somman, izzot. E doulot, e nemot, e demagor nemot, e sogor nemot, e córiror nemot, e duggún nemot, matár sul óite théngor nok foijjonto diyé de. Allah pak Robbul Alaminor cúkor beggúnottún ada gora foribó. Céc gora zaibo cúkuriya ada gorí? Ó bonda, uggúa sók diyé de, sók, sókor nemot foijjonto Allar hañsé juabdihi gora foribó. Aijja onore demak diyé bóli, hát diyé bóli one hamai gorór. Komplit sára din ham gorí farir. Hát diyé, rot diyé, bol diyé bóli. Añár moto bout báiyain hát asé, rot asé, bol asé, hamai farer né? No mato kou? No farer. No farer ká? Hóde bazi ite ene manúic át théng ola thík asé ní? Besara gura táite loi dibbe céc. Céc kessú no goré toó. Borór mazé héilla matá aigiyói de. Ar uggúa onor moto fuañijja manúic hóthat gorí bildingor uore rong lagadde thaimot zodi dhullur gorí foriyóre zodi 3 bosór 4 bosór boi táa fore, onore Allaye héntu dhullur gorí no félai, 4 bosór 5 bosór foijjonto rong mari mari, has gorí gorí edúkkun doulot dan goijjé de, hín beggúnor cúkuriya Allar hañsé adai gora foribó. Zodi one adai no goró, Allah sailé e no fare, yíanor hoódde, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah hoódde, "Ó bondare, toré añí 4 bosór, 5 bosór foijjonto en susto rakí, honó din ek lusa gas zorudda no diyaró, foittó din, foittó din dheli 500 tiañ, 700 tiañ, 1000 tiañ dóra háma baidde. E rot bol cókti nái di de mane, tor dhoilla cókti ola manúic eksiden gorai 10 bosór búa gorai di de, saitam buli toré yó faitam, toré zeén rot bol di hamani di, híinottú ekka kessú sódka gorí gorí, tui ekka gorí Allar cúkuriya ada goris. Zodi no gorós, keén óibo? Oboicói Allah pak Robbul Alamine duniyaittú neemot yían hári loibo loibo, akérotot zaiyóre dhoóñr dhoóñr cokto kothin kothin azabor mazé mubtola goríbo. "لئن شكرتم لأزيدنكم." Eçé uggúa lofzó asé de lam, cécottú tocdid ola nun. Yían mani hámaka hámaka barái diyum. Allah hámaka hámaka ki dibo bóle? Barái dibo mani onor beton ehón 14,000 tiañ, 10,000 tiañ, eçe ehón 17,000 tiañ, 20,000 tiañ kumpaniye barái dibo de no. Barái dibo mani yían. One haçi zaibar somot de thomthom ekkane bari mari baade 6 mac boi táa foitto de. Yíanottún Allah pake basaibo, tóile 6 mac foijjonto one susto táki hamai fariba de, yían óilde ki neemotore barái diye fán. Barái don mani salor uottún hana gorí Jibraile toppor toppor sole bosta félai dibo de no. Neemot barái dibo mani. Neemot barái dibo mani, one zodi 1 macor mazé zodi 10,000 tiañ, 7,000 tiañ, 15,000 tiañ hamo, Allah pak Robbul Alamine onor fuattún dhoóñr biyaram ói 50,000 tiañ zaibói de héntun basaibó de, yían mani Allah pake borkot diye, onore neemotore barái diye. Neemot barái don mani híndilla. Añár gán hotá buijjó né ze onora? Tóile Uggúa insánor, uggúa maincór amodoni ek dine zodi 700 thiañ, 1000 thiañ ódde óile, híbare tin bák gorá foribó. Ho bák ze? Añára gorí né saiyó sai? Tin bák gorá foribó. Ek bák onor hóros, góror máze onor hóros solibó ek bák loi, ar ek bák loiyóre onor femilir máze sámne mustakbelolla, onor hórosolla, sámne bifot afotolla, sámne fuzzí aindóre biya cádi goráibolla raká foribó ek bák. Ar ek bák keén goríba? Yar beli jam mari dekí hoi no faro na. Ar ek bák keén gorá foribó? Tóile ek dinor máze onor zodi 800 thiañ amodoni ódde óile 600 thiañ dóro. 600 thiañ zodi onor amodoni ódde óile 200 thiañ góror hóros, ar 200 thiañ góror sámner mustakbelor zoma, ar 200 thiañ base né? Fottí din deli 200 thiañ dóre onottú sódka aiccé dé, honódin ada goijjó né? Goijjó né honódin ada? Keéngorí barái dito hoddé Allah neyamot tuáñre. Haríle félaibo dé, diyé dé yían uddúa. Allah diyé dé yíanor cúkuriya Allar hañsé adai goríbolla. Bas tui diyós, añáre cókti diyós, takot diyós, bol diyós, rot diyós, demak diyós, iín loiyóre keéngorí amodoni goríyum, keéngorí hábaiyum, keéngorí luwaiyum, iín tui añáre demak di goráiyos, tui baade ar honíkiye nofaré. Lehaza Allah, aññí ek mace nofaillé hom az hom ek mace óliyo total mili eto thiañ, eto thiañ aññí Allar rastar mazé sodka goillám, en hoi Allar hañsé gobá sákki diya foribó to. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Allah pak Robbul Alamine kiyamotor moidanot ek dhuk faní háiyo de bonda, yiánor uddá sual goríbo. Sual goríbo né? Ettó dhuwá diyé de, en cúndor demak diyé de, edún izzot diyé de, bonda, tui añár cúkuriya ki ada goijjós? Iínor de loibo de loibo, one ek dhuk faní háiyo de, faní híinor juab uddá Allar hañsé diya foribó. Oboicói hái baade Allar cúkur adai gora foribó. Fariyum né incállah? Eé? Allahu Akbar.